Ban. Bai on aki. Bon. Siguidónan di Extra, un felis felis dia, un felis siman i bon bini den e promé edishon di Kayente di Wega. Sí, bo ta den Kayente di Wega, un programa di deporte ku ta bai duna bo kosnan diferente, kosnan nobo. Kaminda nos ta bai para ketu riba vários aspekto di deporte, for di e parti di debate riba tópikonan interesante di deporte, analisá deportenan, analisá situashonnan, papia di deportistanan i òf situashonnan deportivo ku ta tumando lugá riba nivel lokal i tambe internashonal. Tur esaki bo ta bai haña den Kayente di Wega i huntu ku esaki nos ta kombiné ku un sekshon tambe kaminda nos ta entrevistá vários nòmber konosí di nos deporte lokal i kisas tambe den futuro esnan internashonal. Tu esaki Extra bai brinda bo di djaluna pa djabièrnè tur djesnor i meinta nos lo tin Kayente di Wega pa bo kaminda nos lo papia riba deporte. Akinan deporte ta sentral, akinan deporte ta bai biba di djaluna pa djabièrnè. Awe nos tin un programa hopi interesante prepará pa bo den e promé edishon di Kayente di Wega. Nos ta bai para ketu riba nos selekshon nashonal di futbòl. A yega ayera. Nos ta bai papia tambe, debatí ku nos amigu Nathaniel Werleman riba e selekshon, kon e ta mira i kon nos ta interkambiá, debatí riba e nivel aki di nos selekshon. I komo invitado awe, nos promé promé invitado, nos tin e mihó pitcher di e último kampeonato europeo di beisbòl. Nos tin awe Kevin Kelly huntu ku nos. Nos tin honor di tine komo nos promé invitado awe den Kayente di Wega, un programa ku ta bolbe bisa bo ta bai ta interesante. Kontrali na hopi bia resultado ku eseinan, nos ta bai tin e ticker ta kore bou kaminda bo por haña bo resultadonan. Anto den e kaso aki Einan bo por tende, bo por haña tur e notisianan ku bo ta kustumbrá di dje, resultado, pasobra nos no ta bai enfoká riba resultado, nos ta bai papia rònt di e deporte. Kiko tur tin den deporte? Analisá, tende opinion di tur e invitadonan ku nos ta bai tin i kòmbersá ku nos invitado den profundidat. Tur esaki bo ta bai haña den Kayente di Wega. Prepará bo! E promé edishon ta bai ranka sali. Ban p'e. Nos ta bai pa un break, E ora nos ta bek, nos ta kuminsá ku e promé parti, e yegada di nos selekshon nashonal di beisbòl, di futbòl, diskulpa. I nos ta bek aki, nos ta bek, nos ta kuminsá mesora ku nos selekshon di futbòl. Nos selekshon nashonal, gran parti di dje a yega ayera. Nan a yega airport pa asina nan por prepará pa e próksimo weganan. E weganan hopi importante ku nos ta bai tin kontra Jamaica i tambe Trinidad and Tobago. E selekshon den e kaso aki a yega diesshete hungadó a yega, e sobra seisnan ta yega awe tardi, pero ban enfoká awor aki riba e dieshetenan ku a yega. E dieshetenan ta engabesá obviamente pa kapitan di selekshon nashonal ku ta Leandro Bacuna. E San Minero a bisa bon kla ku nan komo selekshon ta bai prepará hopi fuerte pa e weganan aki pasobra ta weganan krusial pa yega mundial. Esakinan ta e soño ku ami, abo, nos tur ta kana kuné pa Kòrsou yega mundial di futbòl. Anto nan ta bai traha duru, el a an pidi pa tambe pa fanátikonan por yena stadion Ergilio Hato, e Kueba di Pantera Negra, dia diesun, dia dies awor kontra Jamaica, pa asina nos por tin e sosten nesesario. I tambe dia dieskuater ora nos enfrentá Trinidad and Tobago. Pa djis splika bo dikon e weganan aki ta importante, na e momentonan aki nos ta dos punto atras di Jamaica ku ta na promé lugá den e grupo. E ekipo ku ke gana e grupo, ku keda na promé den e grupo, esei ta klasifiká pa mundial dirèkt. E di dos, esun keda di dos, tin ku bai wak pa hunga un repechahe, kual ta un kaminda largu atrobe. Dus laga nos bisa esaki pisá. Anto, obiamente nos ke hasi esaki. Di un manera directo, e manera mas facil pa nos esta di clasifica y gana nos grupo. Anto e dos weganan aki ta importante, ganando e dos weganan aki Kòrsou ta tuma e e mando di su grupo. Anto esei ta obviamente hopi importante caminda nos por obviamente keda na prome lugar ora nos finalisa e grupo aki. Anto p'esei mester gana, pasobra ora nos kaba ku oktober, e weganan oktober, nos ta bai tin wega novèmber, pero si Kòrsou gana, e ora nos tin nos destino den nos mes man, kaminda e ora nos ta disidí kon leu nos por bai, pasobra nos tin wega novèmber kontra Bermuda na Bermuda i kontra Jamaica ya na Kingston, esei ta bai bira nos último wega, esei ta bai ta e wega hopi importante, pero ganando awor aki na Kòrsou, den e kueba di Pantera Negra nos ta obligá Jamaica pa e último wega nan sali di porta grandi. Ayera tambe nos a tin honor di entrevistá Sontje Hansen, el pequeño gigante ku ta un gran adkisishon pa nos selekshon nashonal. Sontje den e kaso aki a bisa ku nunka el a sera porta pa Kòrsou. For di 2019 el a bisa ku si tin un posibilidat e ta bin hunga pa Kòrsou, kual el a honra tambe awor representando Kòrsou den e weganan krusial ku ta bini aki. Sontje bisa ku tin bia tin kos ta bal mante. Kua ki ta hopi importante ku Sontje bisa ayera? Tin tin bia amor, stimashon ta bal mas ku sèn ku fama. Anto einan pa e amor ke tin, e stimashon ke tin pa Kòrsou, Esei a pone ku Sontje na final a ke a skohe pa selekshon di Kòrsou i e ta bai ta un atkisishon di peso pa selekshon nashonal di Kòrsou. Den e kaso aki bo tin Sontje ku ponga praktikamente tur kaminda den atake. Manera e mes a indiká na nos pa su ekipo e ta hungando ultimamente den bolante komo bolante ofensivo i e ta sinti su mes bon einan i e ta kere ke por kontribuí asta na selekshon di Kòrsou einan. Pero ponga Riba e bandanan e pon atras di e delantero, dus ta un arma hopi importante nos bay tin. Hunto cu ne tambe papiando di arma, esaki ta un arma defensivo. Armando Obispo tambe yega y era un di e caranan nobo. Nos ta haña nos central Pia Robes cu nos ta busca pa basta tempo. Ta un hungador cu tin experiencia nobo den seleccion. Hunto cu ne tambe Jayden Candelaria cu ta reemplaza Taichon, ta i lamentablemente a lesioná. Jayden, ku ta un defensa pia robes riba banda, den e kaso ku kontrali na Obispo ta un sentral, tambe ta un eks talento di Feyenoord. Pero ta un eks talento di Feyenoord ku a destaká den selekshonnan hubenil di Hulanda. Anto bo tin e karanan konosí, Eloy Room tambe yega ayera, bo tin Roshan van Eyma, Jurl, no, Jurl ta yega despues, bo tin Tambe den e kaso ki Livano Comenencia yega, bo tin tambe Jurin Gary, tur e karanan konosí tambe, un gran parti di nan ayera tambe, Joshua Brenet tambe ku ta bèk den selekshon tambe yega. Pa loke ta trata e ora ei, nos selekshon den e kaso aki tin seis nòmber, tin ku bin ainda, sei nan tabata den akshon ayera den e kaso aki, ku ta Tyrese Noslin, bo tin tambe Kenji Goree tin ku yega ainda, Junino Bacuna tambe tin ku yega ainda. Anto bo tin tambe Jeremy Antonese tambe ta otro di hungadónan ku tin ku yega ainda pa nos selekshon. Esei ta un algun di nan ku tin ku yega ainda pa asina nos kompletá e 23 sòldánan ku ta representá Kòrsou den e próksimo dos weganan hopi importante aki. Huntu kuné tambe Dick Advocaat i Kees Jansma. Dick Advocaat obviamente nos entrenador di selekshon nashonal tambe ta yega awe ku e grupo di hungadó. Kees Jansma ku ta e esun enkargá ku prensa di selekshon tambe ta yega. Dus pa e ora ei awe tardi selekshon ta kompleto. Selekshon nashonal ta kompleto pa asina awe nan efektuá nan promé seshon riba tereno. Nan tin esaki na Aki ba di extra na stadion di Holland, nan lo train awe nochi y ya caba por a mira cu meinta nan a train manera ta custumber canto di laman aya na Corendon. Dus seleccion ta den full swing, prepara bo pasobra nos ta bay keda cu cobertura pa loke ta trata nos seleccion nacional caminda nos ta bay tin tur tipo di informacion rondó di nos seleccion, entrevista tambe nos lo traha riba dje pa bo pasobra e wega dia 10 y 14 tambe ta bay ta hopi importante. Presidente di FFK, señor Gilbert Martina yera indiká na nos tambe ku e selekshon, e karchinan pa dia 10 ta bayendo manera pan kayente i ku sierto sekshon ya a sold out. E sekshon konosí i popular, Liga Blauw, Ya a sold out i tin indikashon ku den e siguiente dianan, promé ku nos yega djabièrnè ora e partido tuma lugá, no ta bai tin karchi. Si bo no tin bo karchi ainda, un kos a keda bo, bai e puntonan di benta, bai buska bo karchi paso nan ta bayendo i dia dies un tabla lo bula den e kueba di Pantera Negra, Stadion Ergilio Hato, ora Kòrsou enfrentá Jamaica, un wega kaminda nos tin ku bai tur ku tin pa gana Jamaica i asina kue e promé lugá di nos grupo tene. Anto bai para yori na distansiá di tres partido for di Mundial 2026. Bo mes por a kere 20 aña pasá mi bisa bo Kòrsou por ta asina serka di un Mundial di futbòl. E ta posibel? E ta posibel. Pero ban awor nos ta bai break atrobe. Ora nos ta bek nos tin Nathaniel Werleman huntu ku nos. Nos ta bai debatí riba selekshon. Prepará bo un kombersashon basta interesante, un debate basta interesante. Nathaniel dia tin hopi ku splika. Ò, mi tambe tin hopi ku splika. Anto mientras den bullpen nos tin kaba tirá 92, 95 nai. Kevin Kelly tambe ta huntu ku nos kaba. Nos ta despues nos ta kombersá kuné tambe riba su karera, riba su aktuashon resien. Keda pendiente. Pasó bo ta den kayente di wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man, tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Nos ta bay debatí un rato riba seleccion nacional. Nos ta bay debatí riba seleccion nacional. Anto, hunto cu mi mi tin awe meinta Nathaniel Werleman. Nat, kon kos ta? Nos ta wara ku nos ta Nathaniel aki pa nos papia un ratu kuné riba e selekshon nashonal di Kòrsou. Obviamente nos ta papia, nos ke papia riba e lista di e selekshon. Obviamente el a modifiká despues ku Jayden a drenta na lugá di Tahith Chong. Nos ta wak ku nos paña Nathaniel aki pa nos kombersá kuné un ratu riba e selekshon. Bon, awor ki si nos ta trahando pa nos haña mesora aki. Si, wara nos ta wak, nos ta break, nos ta bin bèk mesora pa Nathaniel awor si nos tene. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man, tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man, tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bai wak ku nos Nathaniel. Nat, felis dia, kon ku sta? Felis dia mi ruman, nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei, kon ta ku bo? Nos ta ei, nos ta ei, nos ta ei. Nos ta bai papia rato riba selekshon. Ban kuminsá, nos ban kuminsá, mi ta laga abo kuminsá ku e e punto aki. Kon abo ta haña lista di nos selekshon? Pa pa di promé, bon tardi tur hende, bon tardi tur hende. Mi nòmber ta Nathaniel Werleman. I e lista, Carl, e lista. Ja, kijk, Carl, eigenlijk nos a yega un, nos a yega un momento awor ku nos no tin smoesjes mas, nos no por tin smoesjes mas. E lista ta un lista hopi bon. Tur e hungadónan ku bo ta deseá pa tin, tur ta e awor. Dus eigenlijk no tin smoesjes mas. Awor ta, ja, ta bala nos tin hunga awor. Bo sa, ami, ami bisa bo asina ki di e lista, ami tambe ta eens ku bo, nos mihó lista. Awor nos tin wak kon ta bai pone tur hende na e posishon korekto. Paso ami ta pensa ku nos ta bai, nos por mira advocaat ta bai kambia por ta di e kuater, e kuater dos tres un ku e ta hunga òf kuater tres tres si bo ke bis'é asina. Paso mi ta kere e ta bai un, e por usa liña di tres sentral kontra Jamaica. Sigur por ta Trinidad no, pero kontra Jamaica si. Pasobra awor ku bo tin Obispo, e linkspoot den sentral, bo tin Gary, bo tin Bazoer, anto bo tin Van Eyma. Awor, pasobra nos tur a mira Bazoer komo e libero, ora e ta hunga kontra komo libero tempu di Vitesse, kon el a bria. Anto mirando kon e lo na hunga kontra Trinidad uit den e prome wega, e ta pens'é, mi ta kere Advocaat ta pensa pa ey, por ta Jamaica por ta mi ta hasi esaki, aunke ku ta na kas, e ke saka resultado, pasobra Advocaat ta un entrenador konosí pa saka resultado. Sè, no, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta eens ku beinan tòg si. Mi no ke mira e koi eigenlijk. Mi no ke mira 4-3-3. Pasobra e koi ta al, mi no ke mira dri, dri verdedigers. Pasobra e koi ta algo ku, ya, ami no ta gusta wak e weki bal ei, pero jammer genoeg esei ta lokual ku nos a mira den selekshon ku den e e promé dos weganan ku nos a hunga. E promé half kontra di Trinidad tabata e half ku selekshon ta tin mas tantu grip riba e wedstrijd, anto ya tabata e e e e opstelling ku Bazoer tabata hunga libero. Dus kontra un Jamaica ku ta un sterkere tegenstander, ami ta mira ku ya mi no ta mira e nut di bai 4-3-3 paso e tweede helft kontra Trinidad 4-3-3 Ya, nos a perde grip. E di dos wega kontra Bermuda a kuminsá bon den 4-3-3, despues e grip a manera slip tòg. Anto e kos mester a bira un wèdstrijd ku eigenlijk mi ta haña ku e no mester a bira. Dus, ya, tur kos ta mustra eigenlijk ku bo ta bai hunga ku dri verdedigers paso e ta un betere tegenstander. Anto esei tabata e e úniko opstelling ku Of e úniko parti di opstelling ku Kòrsou a mustra ku nan por dominá un wega mas tantu. Ya. I nan bo ta bisando un par di hopi bon i paso bo sa ki ki ta nos problema sigur den wega unda Bermuda nos a gana esei ta e resultado ta konta pero tabatin hopi fout ku nos a hasi ku ta den e den e transishon ora nos ta pèrdè bala òf nos ta nos tin e bala nos ta nos ta komet hopi hende den atake. Anto einan si bo usa tres sentral bo por tin un kòntròl un tiki mas mihó di esei. Sí, bèrdat. Pero anto e kòntròl ei bo lo tin mester di dje tambe paso Jamaica, Jamaica ta e wedstrijd eigenlijk ku tur hende ta bezig ta wardando. Anto esei ta e wedstrijd ku ta eigenlijk esun di mas importante. Paso op papier ta entre Jamaica ku Kòrsou pa bai mundial in één keer. Dus nos no por bai bai wak bèk den pasado di e resultadonan di pasado. Awor ku nos tin wak gewoon padilanti anto wak kiko a traha bon den pasado, anto lokual ku a traha bon, bo no ta bai bo no ta bai gòk riba nada awor aki. E kòke ta un wega ku bo mester gana, esaki ta e wega di mas importante den e den e. Den e um, e grupo awoki. Dus ja, si drie verdedigers ta algo ku a mustra den e weganan ku um, Kòrsou tin mas tantu grip, kontra Jamaica sigur lo bo tin ku hasi esei paso ja, no tin tijd pa gòk awoki no. Akinan ami ami ta sa sigur ku ami ku bo ta bai ta eens. Atake, nos mester gol, nos mester gol, foral den un tipo wega, nos ta bai hopi chèns. Ami ta kere ku awor aki atrobe na nòmber Locadia ta keda Locadia, ex prospecto di PSV, pero e no a deliver ainda, e no a deliver ainda. Nos por ta, ami ta kere ku nos mester ta creatief. Awoki, papiando di e tres central, ami ta kere nos ponga tres sinku dos, Sontje Hansen, Castaner, of Sontje Hansen. Bo tin ku pa bo pa bo kambia kos. Kijk, lokual lokual ami ta ami ta haña di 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 sierto sierto kosnan ku ta wòrdu bisa over di lokal di awoki paso e no ta hingando gol. Mi ta haña ku ta eigenlijk bo no ta bes ta wak wegi bala den mi opinion. Paso Locadia ta e e e spits ku bèrdat e no a hinka gol. Pero e trabou ku Locadia ta hasiendo rondon di e wega, dus sòru pa ora e bala bai dilanti, e bala ei keda sikiera un dies sekondo mas òf e e bala wòrdu verlègd òf e bala ta un tiki sigur òf manera ora e bala yega dilanti bo bo saka tòg un vrije trap deruit pa na moda ku e team por para atrobe. E kosnan sierto kosnan asina un trainer ta wak tambe, no ta un un gol so un trainer ta wak di un spits. Tuurlijk si bo tin ku bai wak stali van oké ki mi spits tin ku hasi, ki mi spits su primero tak ta, su primero tak ta hinka gol. Pero si bo ta un team ku bo spits ta hinka gol pero bo spits no por parti e wega, no tin rust den bo team. Dus e e e e e kos ta keda bai bin, bai bin, bai bin. Anto e kos mester pasa manera un tres pa sinku be. Ese e kos e kosnan asina tambe por kumsa traha riba e chemistry di un team. Paso laga nos bisa tur hende ta hasiendo su esfuerso, e bala ta bai dilanti, manera e bala mester bai dilanti, manera e bala yega dilanti, bende dri sekondo e bala ta e bek patras. E koi pasa, e koi ta, no ta, no ta, no ta give up, bo ta give up den bo teammates, pero e ta traha ku bo, e ta traha ku bo. Paso bo ke men komo team, komo team bo ke men pa nos ta hasiendo nos best bai te dilanti, pero si e bala no keda sta li manera un, sikiera un diesinku, diesinku sekondo, binti sekondo mes, si e keda un dies sekondo mes, si e keda dilanti un rato pa tur hende por, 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 por para na drechi, Um, e koi ta kibra, e koi ta kibra bo, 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 bo kondishon, e wega ta bai muchu lié, bo no tin grip over di wega, bo ta haña bo ta keda kore trai bala. Kijk, Locadia su primer atak ta hinka gol, pero lokual ku Locadia ta hasiendo sin bala ta kosnan ku um, hopi hende tin ku kuminsá lèt op riba dje. Pasobra te konai ta ègt Um, ja, echt hopi belangrijk den un team, anto vooral kon nos ta awoki. Ah, mi ta, mi ta, mi ta eens ku bo, por mi ku nos bai pa nos papia p'e, pero wak, e, e punto di mi ku Locadia no ta ni, mi, ami ta eens ku bo di lokual e ta hasi, anto advocaat ta mustra semper ku e ta kere den un hungadó ku ta kontribuí riba otro, otro partinan di wega, manera Kenji Goree mes por tantu tin hopi gol, pero E ta e ta yuda defende, e ta e ta e ta bringa noventa minuut largu. Pero mi punto di di Locadia ta e no ta den ritmo, e no ta den ritmo. E calidad ke tin shen por shento, pero Locadia Ok, pero ok, pero te te su tin ku mustra mi ku e e e e por wanta. Anto wak vooral kontra Jamaica ku tur hende basikamente ta den ritmo, anto ta pari tanki bo ta bai den sentral. Pero bo no, bo, ki, ki, kiko ta kosnan ku bo, ku a, ku bo a mira di Locadia ku bo ta bisa van oké, e no ta den ritmo? Kiko ta kosnan ku bo ta bisa van, na, na mi, na mi, na mi un par di voorbeeld pa mi por bisa van oké, e no ta den ritmo. Na mi un par di voorbeeld. Wa, mi, mi ta bin bek pa bo. Nos, nos hendenan ku ta sigui nos, nos ta bai pa un break. Un bek mi ta bisa bo, anto nos ta sigui mesora tambe. Ban ban pa un break, djis nos ta bek. Bon. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos stay bek. Mi kontestá Nathaniel, pe rabia ku mi aki. Wak, pa ami Locadia, Locadia ta keda nos nos mihó spits ku a kalidat. Pero mi mi naba un par di momento ta tin un par di remate kontra Bermuda ku Locadia den vorm. Locadia lo ta selebrando dos gol kontra Bermuda sigur. Sigur, sigur, sigur. Bo ta mira ku einan Locadia no ta e 100% manera nos a mira Locadia. Amo hunga den Bundesliga, Premier League, Eredivisie, MLS. E no ta mesun Locadia ei si. Mi mes ta kere bo ta Pero eens einan ku mi kijk, nan si. einan mi mi ta eens ku bo, mi ta eens ku bo. Tuurlijk mi tambe ke mira gol di Locadia. 100.000%, mi tambe ke mira gol di Locadia. Pero lokual ku ta mas importante awoki, e ta bezig ta hasiendo si. E kosnan ku ta mas importante awoki ta nos mester un hende ku ta wanta e bala dilanti, nos mester un hende Mi ku ta ta e kon akuerdo ku bo. bringa ku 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 ta bringa ku e e verdedigersnan ku tin den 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 Concacaf paso e verdedigersnan di Concacaf ku tur respet pa tur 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 liganan masha grandi mes verdedigersnan di Concacaf ta verdedigersnan ku bo no ke para kontra nan. No, Dus ame fysiek hopi kontra sterk, kontra ki hopi e sterk. gainan Locadia a para, Locadia ta para, Locadia ta para, Locadia ta wanta bala, Locadia ta zak uit bai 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 na liña si kosnan no ta na kanando na liña na bon, si bala no por wòrdu wanta na liña bon, Locadia ta zak uit bai na liña, Locadia ta bai, Locadia ta tene e e e verdedigersnan bezig. No, Tuurlijk ma como komo un un coach Awo, tin tin mas maneranan, tin mas maneranan pa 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 pak zulke dingen aan, paso ami tambe por kere sta lokual ku ta den den ami su kabes, mi tambe ta kere ku si bo tin dos di e di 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 e verdedigersnan grandinan asina, bo ta un bewegelijke speler ku ta zak in bai un tiki den middenveld, ya e dos hungadó e dos verdedigersnan no tin algu pa wanta den, paso un speler manera Locadia tambe, e verdedigersnan gusta e tipo di hungadónan. sí, Dus bo tin si rason. si nos tin ku Awo, papia den base di Nat, táktika anto kambia wega, oké, nos por nos por wak mas opshon. Pero pa bisa ku Locadia no ta esun ku ta hasiendo lokual ke ta hasiendo, no ta esun ku ta hasiendo sufisiente awoki, djis pasobra e no ta hinka gol, mi no por ta eens ku esei. Mi ta mi ta comprende como ta, enton no sega no middle ground theory. Sontje Hansen hunto cu Locadia den punta. Ah, mi ta mire, mi ta mire, mi ta mire. Eri, no sa Mi no ta sa mire. yega loco. Kijk, sowieso pa ami, pa ami sowieso Sontje Hansen tin cu cuminsa sowieso. No, Hoe is sowieso het ami ta verkeerd? bisa Unda cu woki nan caminda verkeerd, nos no ta sa? tur tres. Ah, ja, tur tres. Jayden ainda no por ta, pero depende paso Shirley Floranus no ponga e prome wega, e tin karchi. Dus por ta ta un zet di Dus, advocaat pa bin ku ku Jayden, paso si e e mustra bon den training. E por hunga. Pero nos ta papia esaki mas djaweps. Nos tin Nat atrobe huntu ku algun otro invitado. Nos ta bai papia hopi mas di selekshon. Nat, danki. Anto nos yega no meto Di grond nada, por mi fin ruman. ori. Di nada, mi ruman. Sonchi ku, sonchi ku lugar di den spetsie ori. Tur tur. Bon, Esei Gabriela. tabata Nathaniel Werleman i awor nos ta bai pa un break. Awor nos bin bek, nos ta bai kombersá ku un pitcher. Mi wak ku mi por fangu su balanan. E ta tirando gayeta aki. Nos ta bai kombersá ku Kevin Kelly, pitcher kampion europeo, mihó pitcher di último kampeonato europeo di beisbòl. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta bek aki den Kayente di Wega, anto nos ta bai ku un pichi ku ta kayente kayente ultimamente. Nos tin awe nos prome invitado den Kayente di Wega, nos tin Kevin Kelly awe nos. Kevin, danki pa a honra nos invitashon, danki pa ta huntu ku nos, bo ta hopi druk, nos mes a skibi awe den korant. Ban kuminsá asina aki. Mi na bo chèns bo mi yama bon bini tambe na nos siguidónan. No, bon bini. No, no, danki pa tin mi aki nan nan, televidentenan. Carl, danki pa invite mi tambe. Ban kuminsá na kampionato europeo. Bo sa, mi a keda asombrá pasobra òf esei por ta e manager a opta p'e, el a opta pa laga bo kuminsá den komo relevista, den bullpen. Pa abo mes ora bo tabata ora baña e asignacion ei, ki ki bo a sinti? Bo a sinti cu o por ta el a overlook bo of bo mes a haci peticion pa bai bullpen? Con el a bai pa bo yega bul cuminsa den bullpen? Bon ya, mi tin kiko eigenlijk diesun aña cu Hulanda, diesun aña ta pichando di bullpen tambe, dus no ta surprise mi cu e tornoinan cu bini y lo bini lo mi ta den bullpen. Jammer cu Tom de Blok a lesiona. Dus mi sa kico ta bay pasa awoki, pero ami semper ta mentally prepared pa mi ta den bullpen cu Hulanda. Si, pasobra ora nos a sigui bo durante aña na diferente caminda cu bo ta, bo ta cla pa tuma e bala sea como relevista, tin bia set up man, tin bia hasta closer, pero tin bia bo ta hasta habri wega tambe. Dus bo ta bo kon bo ta prepará bo mes komo pitcher pa kada bia ey mi ta kla mentalmente. Osea ku asina no ta fásil, no ta fásil pa bo ta prepará tur wega bo mester yena un otro ròl den e staf di picheo. Ah, bueno, bo tin rason, e no ta fásil, pero lokual ku ta yuda ami ta mi a eliminá e pensamentu ku, oh no, mi ta bai habri, no, mi ta bai relevá òf close. Pa mi ta picha mi ta bai picha. Dus e no ta matter ki rol mi ta, mi tin ku djis subi riba montíkulo ei i picha manera ku mi sa picha. Papiando di esei tambe, lamentablemente Tom de Blok a lesioná. Mi sa ku bo sa ku el a sigui kon sigui kuné, spera mas mihó. Pero den un wega krusial pa yega final, el a lesioná den promé entrada. Nan a yama un tal Kevin Kelly bin bin Anto Kevin Kelly bin manera di bisa paga luz. Papia ku nos di ora bo a yega riba montíkulo un wega importante asina pa kolmo un stadion ku bo a hunga den dje tempu bo ta hunga na Hulanda. Kon Kevin Kelly a bin mentalmente riba montíkulo pa tuma e bala pa hiba selekshon di Reino final? Bon, bo sa, bisa vooral den e situashon ei tur kos ta pasando hopi lia. Bo sa kon? Bisa normalmente ora bo ta den bullpen, bo sa bo tin siguiente inning, dus bo ta warm up, tin ora bo mente ta pensa muchu kos tambe. So, ya, atrobe, pichamentu, beisbòl en general ta un mental sport. Pero ora ku e kos a pasa, e úniko kos ku mi a bisa mi mes, mi tin ku tira strike saka out. So, keep it simple, no bai hasi di mas, djis tira strike saka out. So, esei, danki Dios, a bai. Mas i mas ku esei si, mi ruman. Mas i mas, dieseis ponchi den ocho inning, un tercio di labor, Dominá bo dominá. Sí, sí, sí. No, pero mira bo, den beisbòl bo mester tin un tiki suerte tambe. Anto pa mi di bon e hòmbernan ke a bin free swingers. Swing nan a bin pa swing. Dus esei tambe ta yuda mi. Preparando pa un torneo asina, anto pa colmo bo a caba un temporada na Mexico, con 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 bo a prepara pa esaki? Bo a bin Corsou tambe, bo a pichi un rato na Corsou tambe, con bo a prepara pa e campeonato europeo aki? Pasobra ta un campeonato europeo con cu bay bin di peso, paso obviamente semper seleccion Reino ta busca pa bira campeon, pero bastante tin cu restablece e a status cu awor ta ey, bastante tin cu pa mantene. Enton kada torneo ku ta bin awor aki ta ta importante. Kon abo prepará pa esaki? Kon e preparashon ta ta den general di e grupo? Bueno, manera bo bisa mi a bin Kòrsou, mi a bin hunga ku Royal Scorpions, dus mi no a prepará mi mes manera ku mi sa prepará tur e añanan ku mi ta tabata na Hulanda. Tabata mas un kos individual, pero danki Dios Scorpions a na mi un chèns pa bin hunga, p'esei a pone ku mi por a sigui hunga. So ami ta kere den den ta game ready instead of gym ready pa weganan importante. Dus atrobe danki Dios, danki na Scorpions ku a na mi un chèns ku mi por a sigui hunga den augustus ku mi por ta ready pa e e EK ku ta tin na Rotterdam. Sigur. Awor bo ta ora e premiacion, prome cu premiacion a yega, bo ta bo a kere cu Tabo ta bay cune of tabata tin indicacion of bo a kere ta tin otro hende ta bay cune? No, a bisa souiso mi ta tin un bon laatste dos outings nan. So mi a close e wega prome despues tira e 8.1 inning e dia despues. Pero atrobe den baseball tur cos por bay anyway dus Mi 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 ta sa ku lo m'a gané pero tòg ta te ora ku nan bisa bo nòmber bo no sa. Hopi great sigur. Awor ki preparashon ta bay sigui pa World Baseball Classic? Classic si. Bo esaki ta bira bo di kuantu Classic awor aki? No, esaki ta bay bira mi di dos Classic. Den 2017 mi tabata den e reserve list. Korekto. Binti 23 mi a haña mi chèns di hunga Classic, anto mi ta spera ku mi a hasi bon papel genoeg pa mi por bai atrobe. Ah, mi ta bel Andrew Jones pa mi, no Aruba. Mi ta splik'é. Por ta en sa, pero mi ta splik'é ki bo a kab'é hasi si. Awor, papiando di esaki, tin un kos ku ami a haña hopi great di bo ultimo añanan. Anto, despues basta aña pichando na Hulanda, pa bo a disidí di bai dal e stap i bai hunga beisbòl profeshonal. Kiko e e transishon aki di un comfort zone na Hulanda, dado momento despues basta aña ta bira un comfort zone, pa bai hunga beisbòl invernal, beisbòl profeshonal na Mexico, invernal na Nicaragua i Venezuela. Kiko e e e transishon aki ta ta pa bo? Dus no ta fásil, pasobra bo ta sali fe un kos ku bo a kustumbrá kuné, awor ki bo ta bai, nan ta bisa na ingles, no man's land pa abo, pasobra bo no konosé nada di nan. E struktura profeshonal. Sí. No, bon ya, e tabata un kambio pa mi grandi, pasobra trobe ku mi 32, 33 aña mi a haña mi promé chèns profeshonal mes mes, pero Ya bo, JC Sulbaran, Shairon Martes nan ke a yuda mi hopi. Vooral ora ku mi a bai Nicaragua mi prome aña e tabata mester a kustumá un tiki kon e konan ta drai enanan. So Nicaragua ta keda un derde wereld land. Dus mester a kustumá un tiki pero a final di dia lokual ku bo tin ku hasi ta djis subi riba nan i kompetí, duna lo máksimo ku bo tin. Pero e tabata un kambio ku mi mester a kustumá kuné sigur paso ban bisa e lastu nuebe añanan na Hulanda, foral e lastu kuater sinku aña, un veterano den liga, mi ta haña sierto kòlnan ku normalmente un pichon ta haña. So, ora mi a bai mi bisa mi promé aña profeshonal, mi ta rookie. Dus e kòlnan ku mi ta kustumá di haña, mi no tabata haña nan mas, dus a pone ku mester a picha un of picha un tiki mas mihó ku lokual ku mi sa hasi. No, hopi great, hopi great. Osea, e e kos aki hopi bia nos ta enfoká riba nos peloteronan di liga grandi, esei, pero un algu manera, por ehèmpel, abo, Henry Clementina wòki tambe, nos ta tin Deca ántes. Ami ta yama boso e nomadnan di di beisbòl, pasobra kon manera ora bo tin bai intero aña, ora bo tin plan di un aña, pasobra awoki bo ta na Kòrsou, tirando bo pa koe bo a gana, bo na mi team tambe, despues di esei mi ta masha masha ku bo tampoco. Bo sa a gana, bo a picha na Kòrsou, pero bo a kuminsá aña pichando pa na Mexico, bo a bin Kòrsou, bo a bai EK, bo tin bai invernal na Nicaragua, kon un aña komo un pelotero ku no ta na nivel liga grandi ta pa bo por drei, pa bo por pasa e aña? Kon bo ta plania bo aña? Bueno, ya bo, mi tin tres aña, esaki ta bai ta mi di tres aña sigui ta hungando winter ball. Mi no tin plan, ta hunga mi ta hungando. Ora e telefòn ring bo ta kohe? Sí, no wak atrobe, dia ku nos a pèrdè a status den binti binti tres, tabata un Jesus sei moment, mira kiko ta bai pasa, pero e hòmber ki no ke mi bisa su nòmber, danki pa yuda mi, pero un teammate di mi den Hulanda a regel un manera pa mi yega Nicaragua, to mi a bo despues di esei tur kos a manera kai, mira un domino effect, e kosnan kai Alias manera nan mester a bai. E e hermandad toch ei nan bo ta mira ku den mi ta kere lo ta un o dos selekshon Reino of best por ta un hende di Kòrsou pero e hermandad ei den selekshon Reino vooral bosnan yu Kòrsou e ta e ta existi e ta fuerte? Si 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 manera bo ta wak nos ta un famia si nos ta soporta otro nos tin años hungando ku otro tambe dus esei tambe ta hasi mas fácil tambe. Ora ku bo wak otro teamnan bini, ta gewoon nan ta pega un par di hungadó, pero nos tin kiko? Basta aña, sinku seis aña sigur ta hungando. Awor aki ku Didi ku Jonathan Schoop tambe a kuminsá hunga un tiki mas ku Hulanda e lastu dos tres aña, tambe ta pone ku e selekshon ta keda fuerte. Si mi puntra bo asina aki, ora bo, si bo tin ku saka un algu afó for di tur e kaminnan bon a tene, bon a na Nicaragua, invernal, bon a invernal na Venezuela, bon a e liga profesional na Mexico, ki bo por bisa nos di kada un di e liganan aki, abo komo pitcher obviamente, i e eksperensia tambe na e pais? No, wea, bisa Nicaragua atrobe tabata un shock pa mi, pasobra mi no a verwacht e derde wereld asina ei, pero bisa bisa baseball wise e ta un bon liga, e liga ta birando mihó, e ta un liga di di bisa bateo, pasobra e bali baseball ei ta duru, dus un un bon sla of ni bon sla, un mitar sla e bala bai. Osea, dus esei ta pone ku bo tin ku keep keep the ball down, anto purba get mas tantu ground balls posibel. Na Venezuela einan nan ta wak bo yega compete, si no nan ta kore ku bo. Ami mes ta dura un luna einan nan, despues nan a nan a release mi, pero einan nan tambe Ya bo, hende ta bati, bati. Winter League ta gewoon hende aki ta bati. Anto Mexico ta depende. So, si bo hunga den norte caminda ami ta hunga, ta hopi ora wak bisa wega por ta nos ta ganando diesdos dos. Wega ta boltu. Wega ta boltu. Bo sa kon, nos por a perdí di esos wega ta bòltu. E altura ta un ròl fafel i nan. Sí, sí, sí. Anto si bo hunga den sur, sur ta mas un liga pa pitcher. Bo sa kon, pasobra bo ta mas na na water level. Dus. E fly ball nan ku normalmente na na norte ta horon, sur e kos ta gewoon bira un fly ball gewoon normal. Dus a pesey bo ta wak un verschil grandi entre ERA di pitchernan den norte ku sur. Pasobra sur semper tin bon ERA, norte tur ta wak. Pa bo ta un bon pitcher den norte, bo ERA ta sinku bai bon. Si, si. Un diskrepansia, pasobra normal un ta tres nan ta papia bai abou. Bai abou, si. No, papiando di Mexico, nos ta para ketu, bo a bira e promé yu Kòrsou pa tira un no-hitter den liga profeshonal. Pa bo mira, den bo promé aña tambe komo un profeshonal, bo a bira e promé yu di Kòrsou pa tira un no-hitter den un liga profeshonal, pa den e kaso aki su Mexico. Kon e kon esaki ta, kon esaki a bai? Pa kolmo tambe e tempu e pichando pa Sultanes, Ta un e tabata e di dos of prome wega di un double header e ta ta? Ta e di dos wega di un double header contra e Puebla. Wega bai shete inning um tambe. Bo ta bo ta kòrda ainda kon kon e partido a kana ku bo bo a tira no header ei? Si, ah mi no abu. Mi mi ta mera hopi di focus mi go ku e wega contra di Spaña. Banda di banda di kuater inning mi di lami kuantu wega ta. Pasobra mi ta asina di focus mi no ni sa e score di wega nada. Bai wak mi ta wak sero sero sero. Un kareda y un hit y un error. Mi keda pensa mi di wara ta perfect game mi ta pensa mi sta pichando. Mi yo mi no a wak scoreboard. So mi tabata bezig ku un perfect game. Despues ku mi a bisa esei ku dos out den di kuater of di sinku inning mi a tira tres base bola tras otro. Ayo perfect game. Ma tene e no hitter ori. Si, e no hitter si a keda. Ya atrobe, dia ku mi ta yong asina ei aki na Kòrsou, Senior League nan aki, mi a tira basta no hitter si. Nunka mi a tira perfect game den mi bida. Anto ora ku e laatste out a kai, si mi ta kontentu, pero mi no a selebrá manera hende a verwagt mi selebrá, pasobra I guess mi standards ta un tiki mas altu dor ku mi a yega tira no hitters kaba den mi bida. Bo ta ke perfect game. Ta ke perfect game. Dus, yes, I was happy, But mi ta ke e perfect game. Por tin aña ku ta bin aki. Un sa nunka, un sa nunka. Awor aki, papiando di aña ku ta bin aki, promé ku aña aki bo tin dos kompromiso. Obviamente ku Scorpions awor aki, bo tin ku kabi tira pa nan den final. Pasobra e serie ta empatá. Anto despues, despues ta Nicaragua. Nicaragua ta bolbe Indios del Guerra bolbe bati na bo porta. Nan anunsia den weekend ei. Kon esaki ta bai awor? Awor asina seri kaba bo ta bai kon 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 ta bai pa bo transishon pa bo bula bai Nicaragua bai hunga invernal na Nicaragua? Ya, nan a bel mi bisa mi ku nan nan ke mi ta e dia di esun. Pero mi bisa mi no por, pasobra nos ta bezig ku final ainda aki nan na Kòrsou, so nan ta komprende esei tambe. Dus esei ta pone ku awor ki mi ta bai despues di e bisa e final. So ya, ta yega show up, basicamente ready to go paso ta den november cuando nan ta cuminsa, dus mi yega, mi sa, si mi yega binti mes. Bo ta kla. Pero bo ta den reunion caba, Si, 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 basicamente, dus si. pa bo e por ta un siman ainda bay cambia masha cos. Anto unda mi a relax dos añanan cu mester a sali fo'i Hulanda bay Nicaragua, e jet lag, bo sa con, e cambio di ora, dus awor ki. E ta facil mas, bra. Si. Ki awor papiando di, no sa papia selekshon i reino, pero bo ta tin bo paso resien tambe ku e representashon di Kòrsou den Serie del Caribe. Esei tambe yuda bo den bo adaptashon den e liga profeshonalnan regional aki? No, no, sowieso. Atrobe ora bo hunga Serie del Caribe ta kontra di current major leaguers, ex major leaguers nan aki bo ta hungando. Dus sowieso ora bo face e tipo di di hungadó asina ei, bo mes ta crece como hungadó tambe. Ya, ta ta di Serie del Caribe mi haña chance di di haña Sultanes. Dus dus ya. Unda bo probecha, pasobra mi ta kòrda un bia ta tin pa e promé bia ku nos a bai Serie del Caribe mi ta kòrda Jair tabata den bullpen. Anto Jair mi ta kòrda e gai lokalnan el a bisa nan, nan ta kalentá pero nan ta kalentá bon. Anto Jair a hala nan un banda i di ku nan, Bosan sa e si e manera bosan ta kalentá aki por ta pasobra bosan di haña un chèns ku nunka di bosan bida bosan spera. Pasobra e ta bisa kada un aparishon di bo por ta un bo kambia bo bida. Ki bo ta pensa di e kos ku Jair a bisa? Jair a bisa mi kos di basta aña tambe. Pero ku ami, ya bo. I despues ku mi a bai Hulanda, pasobra anto mi a yega pèrdè status tambe un bia kaba. Mi mi bisa aspiration pa hunga profeshonal A kita. a kita. Pasobra mi ta tin kasi 30 aña. Dus ami nunka no a pensa ku den mi 30 lo mi haña un chèns. Pero manera Jair a bisa ku tur bia ku bo hunga un tornoi, wou bo show up ready to go paso un hende tin ku wou bo, un hende tin ku gusta bo, anto e kos no por kambia. The rest is history. Si. Exactamente. Bueno, bayendo ku beisbol lokal, komo bo eksperensiá beisbol lokal? Bo tabata para aña pasá, bo ta tei, awor ku bo ta bèk. Unda nos beisbol lokal ta segun abo aki? Ah, mi tin abo, nos beisbol lokal mester di pitcher. Nos mester di pitcher paso defensa ku bateo tin, bon, pero un tin hopi pitcher, mi ta wak hopi base bola ke eseinan. Aunke it's fine, ta parti wega tambe, pero un ta tur wega por tin hopi base bola asina. Bo sa kon? E ta pone wega ta rèk mas largu, pero trobe si nos por fix e parti ei di e wega, lo e weganan bira mas interesante. So, si por tambe pone un pitch clock, paso. E wega tin kanta un tiki mas lihe. Pitcher ta tuma su tempu, batidónan ta tuma nan tempu. Nos hunga un wega di shete inning ayera, kuater ora. Rason mi ta duna bo. Mi, si mi punta Kevin Kelly awe, awe mei, awe mèrdia kaba, kiko beisbòl a nifiká pa bo i vooral awoki ku bo a yega na edat, manera bo mester bisa, un tiki mas grandi, bo a bira profeshonal, kiko beisbòl a brinda abo den bo bida? Sa, beisbòl ta tin hopi, òf ami ta tin hopi ups and downs ku beisbòl. Leshonnan, mi a kibra pia durante wega tambe, dia mi tin dieseis aña. Dus e suerte ku hopi e gai ta tin pa firma bai un profeshonal ami no ta tin. Dus mi road to where I'm at tabata un tiki mas bumpy, pero un kos si mi por bisa ta ku nunka mi no a give up. Tur bisa aunke I felt ku this is it, mi ta bai stop di hunga beisbòl, mi a sinti e tres bia den mi kareda. Pero beisbol no a laga mi sali fi di e weki beisbol no. E ta sa ku bo mester keda un ratu mas. Si, si, si. Enton dicho hecho, bo a logra hopi éxito, picha no eta na Mexico, bira kampion picher europeo. Anto kere mi, manera mi ta mira bo e gana pa traha aki, bo tin hopi mas pa duna nos sigur, pa nos disfruta di nos mihó pichernan Kevin Kelly. Kevin, hopi hopi danki, nos prome invitado, Mesa, keep up the good work. Danki, No danki. tira hopi, hopi, hopi pum den final. En escuadra cu Santa Rabia, pero todo en broma. Sigui haci bon trabou yape. Nos sa cu bo ta hopi disciplina, hopi trahando duro. Y nos lo keda cubri, keda wak tur locual bo ta bay haci den e mundo di baseball ainda. So tin hopi mas pa bay. No mi ta bel Andrew pa bo. Mi ta bel ese no wat, no así. Y asina ki nos llega na final di e prome edicion di Den Cayente di Wega. Bo por a mira awe con e programa tin cada otro, algo otro, algo diferente, conversando y tambe analisando diferente topiconan di deporte. Keda pendiente, mañana nos tin otro invitado ke ke avansa ta ken, nos ta bisa bo durante dia awe. Bestie. Anto nos ta conversa cu ne mañana tambe den e di dos edicion di Cayente di Wega. Pasa un bon atardi y nos ta bisa te mañan cu poder di Dios. That's a wrap. Hey, man. Thanks. Hopi bon, bon. Hopi bon.